Alors, on va voir ici le programme de la matière physique-chimie de tronc commun sciences ou bien tronc commun technologie. إذا بالنسبة لبرنامج مادة الفيزياء للجذع المشترك العلمي فهو ينقسم إلى جزئين، بمعنى سنتعرف على الجزء الأول ما يسمى بالفيزياء، والفيزياء كذلك فهو ينقسم إلى جزئين. القسم الأول ما يسمى بالميكانيك، لا ميكانيك، والقسم الثاني ما يسمى بالكهرباء، l'électricité. Alors la partie physique est divisée en deux parties. On va voir la partie concernant la mécanique et la deuxième partie concernant l'électricité. Et aussi on va voir la deuxième chapitre ou bien la deuxième partie concernant la chimie. نتعرف كذلك على الجزء الثاني اللي هو الكيمياء. الكيمياء بدوره فهو ينقسم إلى ثلاثة محاور أساسية. C'est la chimie autour de nous، يعني الكيمياء من حولنا. La constitution de la matière، bien les constitutions de la matière، يعني مكونات، سنتعرف على مكونات المادة. Et enfin on va terminer ce qu'on appelle la transformation de la matière. Donc dans cette année, Inch'Allah, on va voir deux parties. C'est la partie de la physique et la partie de la chimie. La partie de la physique est divisée en deux parties, la mécanique et l'électricité. Et la chimie est divisée en trois parties, ou bien trois grands axes, ce qu'on appelle la chimie autour de nous, les constitutions de la matière. Et enfin, on va terminer par ce qu'on appelle la transformation de la matière. Alors, concernant la mécanique, donc la partie 1 de la physique titulée la mécanique est constituée appropriée de 7 chapitres. La première chapitre, la gravitation universelle, exemple d'action mécanique, le mouvement, le principe d'inertie, équilibre d'un corps soumis à deux forces, équilibre d'un corps soumis à trois forces, et enfin équilibre d'un corps solide susceptible de tourner autour d'un axe fixe. إذن أعزائي التلاميذ، فإن الجزء الأول في الفيزياء هو الميكانيك، والميكانيك بدوره ينقسم إلى عدة محاور. سنتعرف على المحور الأول أو الوحدة الأولى ما يسمى ب la gravitation universelle، التجاذب الكوني. إذا خلال هذا الدرس سنتناول فيه مجموعة من القوى المطبقة من طرف جاذبية الأرض. ثم الجزء الثاني أو الوحدة الثانية exemple d'action mécanique، تأثيرات الميكانيكية أو أمثلة للتأثيرات الميكانيكية. إذا خلال هذا المحور سنتعرف على ما هو التأثير الميكانيكي، c'est quoi la notion d'action mécanique، ما هو مفهوم التأثير الميكانيكي. سنتعرف على مفهوم القوى، إلى أصناف القوى، الكلاسيفيكاسيون ديال لي فورس. وأخيرا سنتناول مفعول كل قوة، les effets des actions mécaniques. ثم سنتعرف كذلك على الدرس الثالث هو ما يسمى بالحركة، le mouvement. سنتعرف عن أنواع الحركة، طبيعة الحركة، ثم سنتعرف على طبيعة حركات المستقيمية وحركة الدائرية ومميزات كل حركة. سنتعرف كذلك على مبدأ القصور، le principe d'inertie، équilibre d'un corps soumis à deux forces، توازن جسم خاضع لقوتين. إذا سنتعرف على الخصائص التي تميز الجسم خاضع لقوتين، كذلك سنتعرف على الخصائص التي تميز الجسم خاضع لثلاثة قوى. وأخيرا سنتعرف على توازن الجسم
قابل للدوران حول محور ثابت. La deuxième partie الجزء الثاني ديال الفيزياء هو ما يسمى بالإلكتريسيté الكهرباء. Dans cette partie on va voir approprier 5 leçons. La première leçon intitulée le courant électrique التيار الكهربائي. إذا سنتعرف ما هو مفهوم التيار الكهربائي أو كيف ينتج التيار الكهربائي إلى آخره. La tension électrique التوتر الكهربائي. ما هو التوتر الكهربائي؟ كيف نرمز للتوتر الكهربائي؟ تركيب كيف نقوم بحساب التوتر الكهربائي في التركيب على التوالي والتركيب على التوازي. Et la troisième leçon concernant cette partie, c'est ce qu'on appelle l'association des conducteurs ohmiques. Donc dans cette leçon, on va voir l'association des conducteurs en parallèle, des conducteurs ohmiques dans un montage en parallèle, et l'association des conducteurs ohmiques dans un montage en série. يعني في التركيب غنشوفوا تجميع الموصلات الأومية في التركيب على التوالي، تجميع الموصلات الأومية في التركيب على التوازي. Et on va voir aussi ce qu'on appelle les caractéristiques de dipôle actif. caractéristiques يعني مميزات بعض ثنائيات النشطة les dipôles actifs، وكذلك مميزات بعض les dipôles actifs غير النشطة. donc les passifs et الأكتيف النشطة وغير النشطة. إذن هذا فيما يخص الجزء الثاني الذي يهم مادة الفيزياء بالأخص بالنسبة للجدول المشترك العلمي pour les troncs communs sciences et technologie. كذلك سنقوم بدراسة الكيمياء، والكيمياء بدورها فهي تنقسم إلى 3 أجزاء. On va voir la première partie, ce qu'on appelle la chimie autour de nous. Donc cette partie contient approprié 3 leçons concernant les espèces chimiques. Alors ici on va voir c'est quoi la notion des espèces chimiques, comment on peut identifier les espèces chimiques, comment on peut distinguer entre les espèces chimiques naturelles et les espèces chimiques synthétiques, etc. Et c'est quoi les espèces chimiques synthétiques, et c'est quoi aussi les espèces chimiques naturelles, organiques, etc. La deuxième leçon concernant l'extraction. Donc à partir de ce titre on peut l'extraction, c'est-à-dire on peut faire ou bien comment on peut faire pour faire extraire un espèce chimique, comment on peut séparer, on peut avoir aussi comment séparer et identifier les espèces chimiques. إذا خلال الدرس نقوم بدرس l'extraction, séparation, identification des espèces chimiques. بمعنى سنقوم بتحديد استخراج وفصل والكشف عن بعض الأنواع الكيميائية. كذلك سنتعرف على بعض التقنيات المستعملة، تقنيات الحديثة، يعني تقنيات الاستخراج الحديثة وتقنيات الاستخراج القديمة، وسنقوم بالتعرف على مبدأ كل تقنية والتمييز بين هذه التقنيات. وسنتعرف كذلك على بعض تقنيات الكشف عن بعض الأنواع الكيميائية مثل طريقة التحليل الكروماتوغرافي التي فهي عبارة عن تقنية فيزيائية تمكننا من التمييز بين أو من الكشف عن بعض الأنواع الكيميائية والفصل بينها. Et enfin on peut avoir aussi la synthèse des espèces chimiques, comment on peut, donc la question qu'on peut poser ici c'est comment on peut synthétiser des espèces chimiques، يعني كيف يمكننا تصنيع الأنواع الكيميائية. donc ناخذ بعض الأمثلة لتصنيع بعض الأنواع الكيميائية، وسنلاحظ أو سنبحث عن الأجهزة أو التركيب التجريبي الأمثل لتصنيع نوع كيميائي خلال هذا الدرس إن شاء الله. Donc la deuxième partie de la chimie titulée constitution ou bien constitution de la matière، يعني مكونات المادة. Donc la première leçon concernant modèle de l'atome، نموذج أو نمذجة
الذرة. إذا هنا سنتعرف على بعض ماذا نقصد بالذرة، من ماذا تكون الذرة، مكوناتها إلى آخره. Et après on va voir aussi la géométrie de quelques molécules, يعني هندسة بعض الجزيئات. Et enfin on va voir aussi la classification périodique des éléments chimiques، يعني ترتيب أو ترتيب بعض أو ترتيب أو جدول الترتيب الدوري لبعض العناصر الكيميائية. إذا كيف سنلاحظ هنا كيف تم إنشاء الجدول الدوري، وما هي المراحل التي مر منها الجدول الدوري لتصنيف الأنواع الكيميائية. Donc la troisième partie concernant la chimie, c'est la transformation de la matière, أو تحولات المادة. Donc on va voir ce qu'on appelle la quantité de matière, كمية المادة. On va voir aussi la concentration molaire, التركيز المولي des espèces moléculaires. La concentration molaire يعني التركيز المولي لبعض الأنواع الجزيئية الموجودة في محلول. Donc la concentration molaire des espèces moléculaires dans une solution. Et après on fait modéliser, c'est-à-dire on va faire modéliser la transformation chimique, c'est-à-dire غادي نقوموا بنمذجة تحول كيميائي أو جميع التفاعلات الكيميائية التي تحدث بين المتفاعلات لتعطي النواتج. وأخيرا سنتعرف على bilan de la matière، يعني حصيلة المادة، بمعنى ماذا يحدث أثناء التحول الكيميائي pendant la transformation chimique. إذا هذا أعزائي التلاميذ هو برنامج مادة الفيزياء والكيمياء، والذي سيتم تطرق إليه هذه السنة بإذن الله تعالى. وشكرا لكم على حسن التتبع.